puuni. Mr. Abdulrahman nyɛla bɛ ni kpɛhi so nuu ka o daliri nyɛla o ni fiɛbi waasimam ŋɔ kuɣili daliri shɛli zuɣu m-bɔŋɔ. Ni bɛ gbaali o mini o karimbi kpee ka bɛ luhiri lan galiŋ karinzɔŋ ŋɔ puuni. Lan maa luhibu lan gɔɣu ŋɔ ni ka waasimam vari so ka o vaai yiɣisi n-kurigi din mahi ŋɔ pa din tu zuɣu ka waasimam zo n-doli ka o ti zani ka baŋ waasimam ŋɔ ni kariti o shɛli ŋɔ maa lan yiriŋ shɛli o ni luhi ŋɔ zuɣu ka bɛ kariti ŋɔ ka zani n-fiɛbi waasimam kuɣili. To o lahabali tiriba deei lahabali ni fukumsi buɣi bahi ni niŋ vihigu hali ti gbaag o o ni fiɛbi chibi waasimam. Zaŋ n-tuɣi. Din niŋ ka di yina ti gbuni shɛlɔra ni di yina ti tuhi kari bibiɛlim bee bibiɛhi ban kpuɣi kuriti ka bɛ kani jɛmpina ni bɛ bi ko ni ŋmɛlim ka bɛ nyɔɣu ŋmanila tindangballi ka bɛ yina ti chani yiɣisiri fitinanim biɛhigu puuni la nyɛla gomlanti ni daa yina ti yɛn ni o kulihi saɣi ti ka di boli o Nana Kweku Okyere. O yina ti zaŋ lahabali ti salo ni o bɔrila sɔŋsim salo sani ni o yina ti zabi bipuɣinsi zuɣu. Di bahi ba ni bipuɣimbihi shɛba bɛn yi mirisi shɛba ka di nyɛla nachimbila n-gari o yaa ka chirig o larigi ni m-miri so n-luh o lani bee n-gah o lan yiriŋ ka di bi zani tuhi kalinli soli zuɣu la, ni lala bipuɣinsi ŋɔ maa zuɣu ka o bɔri ni o yina ti zabi. Ni di zooya pam ka nachimba yi zaŋ karante bee marafa n-varisi paɣisaribila o suhu gbaag o, m-miri so niŋ larigi ni n-gah o lani viɛnyɛla ka di chib o, ka di chɛɣi lala muɣisigu.